Yog hnub no koj tsis muaj kev txhawj xeeb, yog hnub no koj tsis ntsib kev nyuaj siab, ces koj lub neej yuav tsis muaj kev tau zoo noj tau zoo hnav, koj yuav tsis xav npaj koj lub neej mus lawm tom hauv ntej. Yog hais tias hnub no koj pheej cia koj lub neej nyob nrog txoj kev kaj siab, nyob nrog txoj kev zoo siab, koj tsis xav nrog luag tej khwv, koj tsis xav ua yam dab tsi twg, koj xav tau lub neej nyob lom zem txhob npo luag ntxhab ntxhi, lub neej no yog ib lub neej uas zoo kawg nkaus. Tab sis lub neej no yog ib lub neej uas yuav ua rau koj tsis tshua muaj noj tsis tshua muaj hnav xws li lub teb lub chaw. Yog koj xav kom koj lub neej zoo thiab zoo lawm tom hauv ntej, koj yuav tsum cia txoj kev txhawj xeeb, txoj kev nyuaj siab, txoj kev ntxhov plawv no nyob nrog koj lub neej. Cia lawv ua tus yawm txij rau koj, txhawb nqa koj tus kheej kom koj tus kheej